Malawi Today. Bwalo likulu la High Court ku Lilongwe layimitsa kaye pempho la bungwe lolimbana ndi ziphuphu ndi katangale la Anti-Corruption Bureau ACB loti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi apereke kalata za umboni wokhudza mchitidwe wa katangale yomwe akhala akunena kuti wayala nthenje pakati pa ogwira ntchito mboma. Loya wa Dr. Usi Atamando Chokotho watsimikiza za nkhaniyi. Mchigamulo chake Justice Redson Kapindu wati Ausi ndi otetezeka ndi malamulo a dziko lino ndipo malamulowa amapereka ufulu kwa anthu olankhula za kukhosi maka nthawi ino yomwe anthu akuchititsa misonkhano yokopa anthu. Achokotho akufotokoza. Notice imene akapatsa Vice President imanena kuti atulutse zikalata zonse zikhale za original kapena zopangidwa certified ndi lawyer kunena kuti ndi true copies of original zimene zapange within 24 hours komanso kuti mawali 1 September apite ku ACP akawafunse mafunso. Iye anaphatikizaponso kamulozi kena kunena kuti akapanda kutero ndekuti iwo amalamula mlandu awazenga mlandu. So kukhala kuti akufuna kuwakakamiza kuti within 24 hours atulutse ma original documents. Obviously, Vice President is not a custodian wa ma documents. Samasunga ma documents here. Zimeyanga kale kuti ayinazo ndekuti ndi ma copies. Consider kukomereza anapase kuti pano nthawi yopanga kampeni asawaletse anthu amene akupanga kampeni kulankhula momasuka opoyuza malamulo a corruption koma tinaso kuti tikakhala kuti tikulankhulamo tizikhala tikulankhula ndithu mosamala. Loya wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi Atamando Chokotho. Pakali pano mneneri wa bungwe la ACB a Jacqueline Ngongonda wati sadalindire chigamulochi. Yemwe ayimire chipani cha UTM pa mpando wa phungu mdera kummawa kwa boma la Machinga a Christopher Polani akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu mawa kukayankhana ndi iwiri ya upandu. Apongolana wamanga dzulo loweruka powaganizira kuti anachita zinthu zoyambitsa zipolowe komanso kuvula za munthu atatchingira msewu yemwe akufuna kukhalanso phungu a Esther Jolobala mdelali ku chipani cha UDF. Mneneri wa polisi mchigawo chakummawa a Patrick Musa watsimikiza za nkhaniyi ndipo wati apongolani adakali m'manja mwawo. Rafael Mlozowa walemba ripoti. Malingana ndi malipoti lachinayi masana oganiziridwa awa a Mustafa Bongolani ndi anthu awo owasatira akuti anatchinga msewu kutchingira a Esther Jolobala omwenso anali ndi anthu awo owasatira kuchokera ku msonkhano wina wa ndale. Oganiziridwa awa akuti anatchinga msewu anavulaza ena mwa anthu omwe anali ndi a Jolobala. A Jolobala anavomereza izi titalankhulana nawo komanso kuti nkhaniyi anakayitula ku polisi. Mneneri wa polisi ku chigawo chakummawa a Patrick Musa avomereza polankhula ndi Zodiac kunena kuti apongolani awamanga. Amusa omwe anati apongolani anawamanga loweruka ati aonekera ku bwalo la milandu lolemba koma anakana kulongosola zambiri zokhuza nkhaniyi. Posachedwa apa mabungwe a Oxfam komanso Warwick akhala akupititsa patsogolo nkhani zokhuza kulimbikitsa amayi kutenga nawo gawo pa nkhani zokhuza democracy komanso kuti amayi atenge nawo mbali pa chisankho chimene chikubwerachi ndinso kuti anthu apewe ziwawa pa chisankho. Mama Zodiac ndi Rafael Mlozowa. Mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupere Muluzi wapempha Malawi kuti adzawavotere mtsogoleri odana ndi katangale kuti dziko lino likhale ndi chitukuko chokhazikika. Polankhula pomwe amakhazikitsa masomphenya awo a chitukuko manifesto pa bwalo la Nyambadwe ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre, Amuluzi anati akadzalowa mboma
adzakhazikitsa ndondomeko yolimbikitsa bizinesi kuti dziko lino likhale ndi kusintha kwenikweni pa chuma. Iwo anati dziko lino likufunika mtsogoleri wa chinyamata wamphamvu komanso wochita zinthu mwamakono, ponena kuti iwo adzapambana chisankho chikubwerachi. Amuluzi akufotokoza. Chinthu chimodzi chimene chimakhala ngati chimabweza mbuyo ndi nkhani yakatangale. Iwowo amafuna chikhulupiriro, confidence. Lero dziko lonse lapansi likuyendera nkhani ya accountability, kuonetsetsa kuti pali utsogoleri umene ukugwirisira ntchito ndalama moyenerera kuti zitukule miyoyo ya anthu. Chifukwa chake ine kuyima lero tsiku la lero poyera kunena kuti maiko pa dziko lonse apansi takati kuzungulira kumene ndi atsogoleri osiyanasiyana ali ndi chikhulupiriro ndi Achiwere Muluzi ngati mtsogoleri mmodzi watsogolo wa Malawi komanso tsogolo la Africa. Ndikukhulupirira kuti tikuzobweretsa kusintha kwa chuma cha dziko lino komanso miyoyo ya Malawi. Mtsogoleri wa chipani cha UDF Achiwere Muluzi. Usiku wapitawo zigawenga zosadziwika zapha mayi wina kwa vumbwe momalatholo nkumbera zinthu mnyumba mwake. Mneneri wa polisi ya Limbi a Aubrey Singanyama wauza Zodiac kuti zigawengazo zinathyolanso nyumba ndipo zatenga zipangizo za mphamvu ya dzuwa ndi zinthu zina zapakhomo. Asinganyama ati zambiri afotokoza ndipo thupi la mayiyo alitengera ku chipatala cha ku Chiladzulo kuti akalipime. Talandira ripoti limenelo ife ngati apolisi ya Limbi pakadali pano makafukufuku ayambika ndipo tinapita kumeneko takatenga zovutazo thupi la malemuwa pitanono kuchipatala kumene akalipime kuti kwenikweni adziwe kuti chachititsa imfa imeneyi ndi chani, kuti mayi amene wawa amwalira ndi chani. Koma panopa kafukufuku tayamba ndithu, koma mwina simene ndingathe kusimikiza ngakhale kafukufuku ali mkati ndichokuti maripoti amene tapeza mayi malemuwa asikuti analandira katundu wina aliyense kuchokera kwa mbale wina aliyense. Information imene tayipeza kuyambirira ndimene kuti sanalandire katundu wina aliyense, komano ndikhulupirira kuti pamene pakutha pa tsiku lino nditha kukupasani information ndithu kutengera kafukufuku pamene talekeza kuti wafika pati pamene tikupitiza kafukufuku wathu. Wa polisi ya Limbi a Aubrey Singanyama. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndi madzulo ano muli ndi ine Owen Lupeska. Tiyentonenso mitu yake tisanapitirire. Mulipoti lathu lapadera sabata ino tikubweretsa poyera mavuto amene kusowa kwa njira zoyenera zotayira zinthu zogwiritsa ntchito zachipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre kukubweretsa chiopsezo cha matenda. Bwalo lalikulu la High Court lagamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi siwokakamizika kupereka umboni woti mboma mulikatangale. Yemwe akuyima ngati phungu mchipani cha UTM Machinga ammanga pomuganiza kuti ndi milandu iwiri ya upandu. Mzamasero bunga la Amateur Council of Sports lati mpikisano wa masero a golf wotchedwa ufulu uzichitika chaka chilichonse. Tipitirire ndi nkhanizi. Tsopano ndi nthawi ya ripoti lathu lapadera sabata ino. Mu ripoti lathu lapadera Chikondi Mphande akubweretsa poyera zotsatira za momwe kusowa kwa njira zoyenera zotayira katundu ogwiritsa ntchito kale wa chipatala pa chipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre kukubweretsa chiopsezo chofalitsa matenda ku miyoyo ya anthu ku machinjiri. Pa chipatalachi chakhala chikugwira ntchito opanda malo otenthera zinthu zomwe azigwiritsa kale ntchito monga majakisoni, mabandeji komanso thonje la magazi kuphatikizapo singano mwa zina. Choopsa nchakuti agalu akumakoka izi nkumazitengera ku nyumba za anthu. Monga timvere mu ripoti ili, katundu ogwiritsa ntchito kale ntchito wa chipatala amayambitsa matenda ena oopsa ku miyoyo ya anthu. Anthu timayembekezera kuti zipatala ndi zotsogola polimbikitsa ukhondo. Zipatala zimayenera kuonetsa chitsanzo chabwino pa ukhondo. Si choncho, ku chipatala ndi komwe ogwira ntchito
amalimbikitsa anthu kudziteteza ponena kuti kupewa kumaposa kuchiza. Koma kungofika pa chipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre pakhomo pali dzala kapena titi nkhuti, malo omwe amatayapo zinyalala. Ndiyetu muli zinthu zonyasa m'menemo. Timinofu tomwe madotolo amadula pa matupi a anthu pochita operation, mathonje amagazi ali pamenepo, majakiseni, mankhwala omwe anatha mphamvu, ndipo agalu amangotola tizinthu timenezi nkumapita nazo, zina nkumafika m'makomo, komanso ana ena amatenga zimenezi nkumaseweretsa zomwe ndizoyika miyoyo yawo pa chiopsezo. Chipatalachi chakhala chikugwira ntchito wopanda chipangizo chotenthera zinyalala, mchingereza amati incinerator, kwa miyezi ingapo tsopano. Chipatalamu mulibe malo owotchera zinthu zosiyanasiyana ngati kuleba, komanso ngati mathonjewa, sindikudziwa ngati zophikira zipangizo ngati zilipo. Achikondi Maluwa omwe amakhala pafupi ndi chipatala chaching'ono cha South Lunzu ndi odandaula kuti chipatalacho chilibe chipangizo ichi chotenthera zinyalala, incinerator. Nkhawa yawo ndiyoti nyasi zochokera mchipatalachi akumazitaya padzala nkhuti iyi yomwe ili pamtetete, choncho kulibe ukhondo. Ana pa sukulu ya primary ya Namiyango yomwe ili pafupi ndi chipatalachi amapita padzalali pafupi ndi pafupi kukatola zinthu nkumaseweretsa. Amaluwa ati zinthu sizili bwino chifukwa makondolo ogwiritsa ntchito ochokera m'malo azisangalalo omwenso ali mozungulira chipatalachi amawataya padzalapo. Ana amaseweretsa zimenezi zomwetu zikuwayika pa chiopsezonso. Umapeza kuti mwana wachitenga chinthu ngati chimenechi akuseweretsa, zikhoza kubweretsa matenda ena aliwonse opezeka mkati mwa chishango ngakhale kunja kwa chishango. Mayi winanso apemphero makunje akugwirizana ndi nkhawa za Maluwa. Iwo akuti nyasi zochokera ku chipinda chochilira amayi oyembekezera akuzitaya mosasamalanso pa chipatalachi. Amakunje ti izi ndi zodandaulitsa potengera kuti mwachikhalidwe nyasi zakuchipinda siziyenera kupezeka pa mtetete. Abambo ndi ana nkumaona zimenezi. Simandikhuzadi kwambiri chifukwa chokuti pachipatala pameneka pazikhala ukhondo kwa anthu opanda ukhondo. Amapezeka mathonje, amagazi, amabala zili mmene. Malingana ndi bungwe la United Nations Children's Fund, UNICEF, kusowa kwa ukhondo komwe kumafalitsa matenda kukuchititsa kuti dziko la Malawi lidzitaya ndalama pafupifupi 57 miliyoni za ku America pa chaka popereka tu thandizo la zaumoyo. Nthenda zosiyanasiyana monga yotsegula m'mimba yomwe imakhudza kwambiri ana osaposera zaka zisanu imadza kamba kosowekera ukhondo kwina. Omenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo a Dorothy Ngoma wati zikuchitikazi ndi zoopsa kwambiri. Iwo ati kutaya nyasi za mchipatala mwachisawawa zomwenso zimachoka ku chipinda chochilira amayi sikukunyazitsa amayi okha, koma kutinso kukuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu ochuluka okhala mozungulira chipatalachi. Sizimayenera kuti zizitulutsidwa kwenda kandi maplacenta kamamembrane kazina ndi zina zimayenera kuwotchedwa ndithu, ndipo kuwotchedwa kuti kofunika pachoti zambizo zimakhala zoti zamatenda. Alukia Hare aku Aluwanda ku Machinjiri ku Blantyre apempha akuluakulu oyenera kuti achite kanthu msanga pofuna kuthana ndi vuto ili. Iwo akutsindika kuti agalu amapita padzalapa kukatola zinyasi zochoka mchipatalachi nkumapita nazo m'makomo mwa anthu. Zaka zingapo zapitazo dziko lino linavutika kwambiri polimbana ndi nthenda ya kolera. Anthu oposa 2000 anafa kamba ka nthendayi mzaka zapakati pa 2021 kufika 2025. Blantyre komwe chipatala chaching'ono cha South Lunzu chili ndi limodzi mwa maboma omwe anavutika kwambiri ndi nthenda imene ya kolera. Ababa ndikuona kuti ulemu palibe chifukwa choninaso kuti zinthu zakagalu akazitulwa patsalapa ukazisiya m'makomo amapeza kuti akuona azibambo okuti mwinayo kuleba kusana apiteko. Mkulu oyang'anira chipatala cha South Lunzu ku Blantyre a Oscar Soko akuvomereza kuti zinthu sizibwino pa nkhani ya ukhondo pa chipatalacho. Iwo avomerezanso kuti chipatalachi
chakhala chikugwira ntchito wopanda zipangizo zotenthera nyasi yomwe tikuti incinerator mchingerezi, kamba kuti yomwe inalipo inawonongeka. Asoko akuti vutoli likukhudza kwambiri ogwira ntchito za umoyo, odwala, oyang'anira odwala, komanso anthu okhala mozungulira chipatala chimenechi cha South Lunzu. Pali mavuto ndithu kudzana ndi malo athu oti azinyalala za chipatala, zina zimakhala zobaya, zina muna mabandeji za magazi, timangokaya mudzenje, koma mwambo wake timayenera kugwiritsa ntchito ija timati incinerator, imene zinthu zija zimayenera kuti ziwotchedwe zipsa kumene kuchaka. Pano malamene timatayanja, agalu amatha kukazitenga, aziponya kumudzi, ndiye ndi vuto lalikulu limene pakadali pano palatsa. Katswiri pa nkhani za ukhondo a Donald Ziyambo wati kutaya nyasi za mchipatala mosayenera kumadzetsa matenda ochuluka. Iwo ati kulekeleraku kukuyikanso pa chiopsezo miyoyo ya anthu komanso ziweto. Ngati tikutaya zinyalala papezeke kuti zinyalala zina zimene zimeneka kuti zitayidwe munkhuti komanso zinyalala zina zimene zifunika kuti ziwotchedwe mu incinerator zizipangidwa moyenera. Zipatala timayembekeza kuti zipereka thandizo la zaumoyo, koma ngati zinyalala zimene zikutuluka mzipatala sizikutayidwa molongosoka, ndiye kuti chipatalacho malo moti chizipezeka kuti chikupulumutsa miyoyo chimayika miyoyo pa chiopsezo. Mkulu woona za umoyo m'boma la Blantyre ndi Dr. Gift Kawalazira ndipo wati akudziwa za vutoli. Iwo ati pali chikonzero chakuti ofesi yawo ikayike incinerator pa chipatala cha South Lunzu. Ichitu mchimbangizo chija chotenthera zinyalala. Ngati aku ofesi tikudziwa za vuto limeneli, koma vuto wanalipo awiri. Panacho vuto la engelment mapela monsengwa za mai 20% bit. Palibe nkula pano engelment itamangalina lamtsopano tikuyamba kugwira ntchito. Pene tamaliza mtsopano tikati kuyamba ntchito yomanga incinerator imene myankula pakanali pang'ono. Zomwe zikuchitika pa chipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre zili ngati bomba lati mkenawo lotchelachera lomwe likungodikira nthawi kuti liphulike. Kukonza vutoli msanga ndi kofunika pofunatu kulimbikitsa ukhondo komanso kuteteza miyoyo ya anthu ochuluka okhala mozungulira chipatalacho. Kutaya zinyalala za mchipatala moyenera ndi kofunikira osati kwa ogwira ntchito za umoyo okhayi, komanso pofunanso kuteteza anthu m'makomo ozungulira. Alex Banda kuwerenga ripoti la Trabadera Sabata ino limene walemba ndi Chikondi Mphande ku Blantyre. Mzamasewero bunge la Malawi National Council of Sports lati mpikisano wa golf omwe akutcha Ufulu Golf Tournament udzichitika chaka ndi chaka ku Blantyre Sports Club ndicho linga cholimbikitsa osewera golfu achichepere. Wanena izi wa pampando wa bodi ya bungweri Asunduzayo Madise imanena kuti wanena pamwambo opereka mphoto komwe apambana mpikisanowu. Ndipo pamwambo omwewo wachiwiri kwa mtsogoleri wa Golf Union of Malawi a Michael Komani wati zomwe achita Malawi National Council of Sports zithandiza opereka mwayi kwa omwe ali ndi luso losewera golfu kuti adziwike. Apanso ndiye pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiponenso mitu yake. Bwalo lalikulu High Court lagamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi siwokakamizika kupereka umboni woti mboma mulikatangale. Yemwe akuyima ngati mphungu mchipani cha UTM kumachinga ammanga pomuganizira kuti ndi milandu iwiri ya upandu. Ripoti lathu labadera Sabata ino tikubweretsa poyera mavuto amene kusowa kwa njira zoyenera zotayira zinthu zogwiritsa ntchito zachipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre kukubweretsa chiopsezo chofalitsa matenda ku anthu kumachinjiri. Mzamasewero bunge la Malawi Council of Sports lati mpikisano masewero a golf otchedwa Ufulu udzichitika chaka chilichonse. Munali ndine Owen Lupeska, usiku wabwino. Chotsatira ndi ripoti la zanyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazini bwenzi losaona nyengo. Usiku uno
kuzizira pang'ono madera ambiri koma mmawa kudzakhala kwa nyengo ya dzuwa ndi ya changululu. Masana tiyembekezere nyengo ya dzuwa ya fumbi ya changululu ndiyo tentha madera ambiri. Mphepo yamwera iwomba pa nyanja Malawi ndi pa nyanja zathu zina kuyambira lachiwiri pa 2 Septemba. Choncho onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja akupemphedwa kukhala tcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi pofuna kupewa kutaya miyoyo komanso katundu. Ku Gabu nyengo ifika mpaka pa 19 degrees Celsius, ku Mangochi 18 degrees Celsius, ku Blantyre 17 degrees Celsius, ku Lilongwe 12 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 11 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera chakumvuma ndipo pofika lachiwiri timze nyengo ya mphepo ya fumbi ya changululu komanso yotentha. Dzuwa likuyembekeza kutuluka 10 minutes to 6 ku Mzuzu ndi kulowa 20 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa likuyembekeza kutuluka 8 minutes to 6 ndipo lidzalowa 20 minutes to 6. Pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kutuluka 11 minutes to 6 ndi kulowa 27 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nani ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ya mazi.